Tuni Kuki Inpi kivaipohna noiya Resettlement and Rehabilitation Committee in meeting khohtah ahin kounauva hin, mipi khopi semlou a khoh dan thu ahin, KIC, Kuki Inpi Churachandpur Office muna adeh deh a chu Sajal gamkai a haosa upa mipi ho, agamsung u ahilouleh akhosung uva nungchen thei uva, igam, ipu gam ipa gam u ihuhbitna diuva tohgon kinei ahin, lekha them eimi lah a lunggel thei doctorate ho, scholar ho tamtah kikoi a amahon tohgon anei e ti pa hi, agamkai a haosa upa mipi kilungto tah a ipan uva hiche mipi khopi hi isi amun amun a hi isemdoh lou uva ahile nungle ikisihnau hung sang ding ahi ti pa hi iseinom uve. Ja-um tah KIM mipi ahin, KCA lamkai ho ahin, KKL President pu ahin, ho lamkai ho ahin, chule khamsung haosa ho, chuchung chunga hung kikhom nu le pa, u le nao te ho jouse ahin. Hitobang bol tau hite tia thulhuh ana neisa, mipi khopi thah sem tau hite ti ahi. Masang ikhoa nomtah ichen ho chu lhangai um chu. Hiche lai chun eiho athah beh ikigel diu kadei in. Hitobang rehabilitation, resettlement policy ahung kipohdohna dinga hin lhakhat val survey ana kibol ahin na. Ka survey bolna lah uva chu tua ute pate ho jong akikimu sausau aum in na. Anang hon jong nahet diu ahin. Ahile, amasapen in, hiche thu isei masang u hin, haosa ho ihiuvin, khomipi ho ihiuvin, thudoh khat kidong ta diu te. Igam u, ahilouleh nagam u hi huhdoh teiu te nati uvam? Inop uvam? Nanop uleh, nanop nau hin seivo, amasapen in. Acha, inom soh kei uve na. Koi ham agam ago hoitah a hung seilitna, no, kimanchah jong nom chu na, ichenna khat na chu. Hiche lhangai lou ding chu koi um ding ham? I um soh kei u chu. Ahile, inop soh kei tauva le, rehabilitation, resettlement policy chu abanban in hin sei u tin na, veu hitin. Chule, ipi jeh a chu rehabilitation or resettlement chu isem diu ham? Amasapen a khu koi dinga isem diu ham? Ipi jeh a isem diu ham? Koi dinga isem diu ham? Iti isem diu ham? Ti chu isei diu ahi na. Abana chun nache u le chun, ipi dinga isem diu ham ti pa chu ahitai. O, che. Kukite ikhochen dan u hi khoneo chacha ichen jeh uva boina gal inei teng uleh idin jou ji lou u ahi. Dih isah u chu na. Thi le man tamtah ito jiuvin ahi. Kho tamtah ichan uva, galjam jong tamtah ium jiu ahi. Hijeh a chu, ipi ibol diu ham tile, ikhochen dan u isemtup u ngai e. Ikhel u ngai e. Hichu alou thei louva, ilo, um ahitan. Abana chun, veleu hen. Kholendong, thinglhang khoa in 200 beh. Hiche hi Rehabilitation and Resettlement Department in target a kisem chu in 200 beh thinglhang khoa chu. Township isem ngal lou le, khoa chu in 200 beh kiti ahin. In 200 ihung chendoh teng ule chun, ichan a nom ding ham, ichan a ichah diu ham, thinglhang kho in 200 kiti chu na. Totna hitalou chu. Aban chu na veleu hen. Koi dinga isem diu ham? New Settlement Policy hi Kuki chate dinga isem diu ahi na. Kihol tah le dap tah ichenna thei diu. Hijeh a chu hitobang policy hi inei u ngai kit in. Igam u ihuhbitna thei diu. Tuletua Kukite dinga angaicha tah khat chu hiche policy hi ahi kit tan ahi. Ahile, iti sem diu ham? New Settlement Policy, mipi khopi pa hi, iti sem diu ham, tile, kholen len isem u ngai ta chu. Khoneo neo a ina chen uva, ichen jou talou uva le. Kholen len isem diu, chule major strategic point lah a chu, township isem kit u ngai in na. Abana chun, ana veleu hen, methodology hi. Hoiya kona hitobang policy idea hi hunga hiche hi kisem ham tile, random survey ahilouleh opinion poll ana kibol hin na, lhakhat val ana kibol in, hichea hin target ho chu ahile, adeh in gam hahsat jeh chun boina ahi phat chun muntina akilhei jou tapon. Lamka sunga relief center a um ho, haosa ho le khomipi ho target kiha bol ahi. Hiche na dinga hin, allocation hi ahile, Churachandpur sung, Lamka sung, ana kibol in, hiche tilou mun chom chom i kalson a jong chun, akibol jap jap na in, ahile respond hin bol, akho a sim dinga chu, kho 35 ana kichondoh ahi na. Amun hi 13 val ana kichondoh in. Hiche chu survey hung kibol dan pa chu ahi in. Hichun, phat hoitah neipeh jeh uvin kakipah in, athah pen kigel u hitin, ihon chu. Ipi chu ibol uva le, idin det jou uva, ikho, igam u, ihuh jou diu ham, ti pa chu. Athah pen gel u hite, ti chu kati nom na hin, kei phat hichan chu hitan, kakipah in.